Du a sora myit wa, law htan la nga, kung kung kawng lam de shi, wudang hpai lung wa, wudang ntsa jen da, tsin yam ni hkrum sha, yubak lu ni yawng a malai tai. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Roma laika daw kaba 7 daw kaji 17, dai rai nna, ya ngai dai hpe n galaw nngai, ngai hta rawng ai yubak she dai hpe galaw nga ai, nga nna kasa Pawlu hkam la lam rai nga ai. Shinggyim masha ni yubak n galaw ai, n nga lu ai re hpe Karai Kasang chye ai. Shinggyim masha ni n masu ai, yubak n shapraw ai, n nga lu re hpe Karai Kasang mu mada ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw shi a mara hpe shi yin la ai ngu hpe chye lu ai re ai. Ngai dai hpe n galaw nngai da, nye a kraw kata e rawng ai yubak she dai yubak hpe galaw shangun nga ai, nga nna shi tsun ai re ai. Kasa Pawlu gaw AD 35 ning daram hta shi a asak hkrun lam galai shai nna, Roma laika hpe AD 58 ning daram hta ka lai wa ai ngu hpe chye lu ai re ai. Shi hkye hkrang la lam hpe atsawm chye na ai asak 23 ning a hpang daw hta shi ning nga ka tawn da ai. Kaning rai nme law, nye a kraw e rai sa, nye a shinggyim hkum shan myit hta kaja ai baw n rawng li ai. Ngai chye nga nngai, galaw mayu ai myit ngai hta arawng nga timung, mai kaja ai hku galaw na ngai n mu lu wu ai, nga na shi tsun ai. Nye a shinggyim hkum shan myit hta kaja ai baw n rawng ai da yaw, dai ni shinggyim masha nkau mi, dinghpring dum, yubak n lu dum, Chyum laika hta gaw mara n lu ai wa, ngu nna tsun ai wa gaw masu ai wa re da. Ya kasa Pawlu pyi naw gaw n rai ni, manu mana jep ai tara kanu hkan lu ai wa rai nga, rai timung, nye hkumhkrang hta kaja ai langai mi mung n mu ai, nga na shi tsun nga ai. Galaw mayu ai myit ngai hta arawng nga timung, mai kaja ai hku galaw na ngai n mu we ai, nga na kasa Pawlu shi hkam la ai. Kasa Pawlu gaw shi a asak hkrun lam rai n galai shai ai ahkying aten hta, manu mana tara shadik shatup ai wa re ai. Roma asuya kaw na hpre ba, myen ata, myi man manu mana jaw hkrum ai wa mu re ai, manu mana ahkaw ahkang nga ai wa mu rai nga ai. Hpa rai she, dai ni anhte jep ai tara kanu langai kaw na shi du hkra alut pyi n lu hti ai. Kasa Pawlu gaw langai kaw na jep ai tara kanu htaw, 63 du hkra alut jet lu ai wa re i. Manu mana tara hte mahkra hpe hkan shatup lu ai wa re. Hkristan hpung masha ni paw pru wa, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni htani hta asak lu nga hpa taw, Yesu hpe kamsham ai htani hta asak lu taw, Karai Kasang a kasha tai lu taw, anhte pyi jep ai tara kanu shi daram hkan nga yang me, shanhte gaw aloi ala lu ai gaw nga, Roma asuya ni gaw ahkang hpyi la. Dai majaw, nta langai pru langai shang, num ni hpe gyit, la ni hpe gyit, adup zingri, htawng sharen da, htawng sharawng re, manu mana an hkawm ai wa re, lani mi na ahkying aten hta taw Damasku mare de sa wa shaloi, Karai Kasang a ninghtoi shi a myi kaw wa hkra ya shaloi, galau hkrat mat wa, shi a asak hkrun lam galai shai mat wa i, galai shai wa shaloi shi a baw tsun a ta? Ngai gaw da mungkan ntsa yubak lu ai ni hta yubak kaba dik ai wa gaw ngai rai nga nngai, nga na shi a hkumhkrang hpe shi, shi a mara hpe shi hkam la ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, dai ni anhte ni jep ai tara kanu gade mi hkan yang hkan u ga, manu mana tara kanu shi hkan lu ai, kasa Pawlu pyi naw gaw Yesu Hkristu hte hkrum mat jang n rai ni, mungkan ntsa hta yubak lu ai ni hta yawng hta ngai gaw kaba dik ai wa she rai nga hka, nga na shi a mara hpe hkam la ai, ngu hpe chye lu ai re ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Roma laika daw kaba 7 daw kaji 17 hta shi hkam la ai. Ngai yubak hpe n galaw ai rai timung, nye kraw kata hta rawng ai yubak she galaw nga ai, nga na shi hkam la ai. Yaku laika daw kaba 4 daw kaji 17 hta, dai re ai majaw, kaja ai amu chye galaw nga ninglen n galaw ai wa gaw yubak mara kap nga ai, nga na tsun ai. Dai ni anhte kaja ai re law law chye ai rai timung, n galaw ai yubak mara lu ai. N kaja ai re chye ai matut galaw yang mung, yubak gaw lu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni ndai yubak marai, yubak kaw na anhte ni n nawt pru wa lu sai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe lam hpaw tawn da ya ai. Anhte a mara hpe anhte mu chye na, grai ahkyak ai, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Yeremia laika daw kaba 17 daw kaji 9 hta, myit masin gaw da rai yawng mayawng hta magaw htum nna, grai n hkru ai, dai hpe kadai chye lu a ta, nga na tsun tawn da ai. Dai ni ning na myit masin gaw ri tum hta grau magaw nga ai nga tsun, i, da myit n masa ngu n hkyau hte maren magaw ai nga. Dai ni Chyum laika hta gaw i, hpa tsun da, myit masin gaw da arai yawng mayawng hta grau magaw htum ai re ai da, nang mung dahkyaw dalam, ra wa mung dahkyaw dalam, yawng hkra maren sha re ai, manang manga lu la na akyu hpe tinang lu la na zawn karum ya nga, a be le, kasa hkum sa tsun dan sa, bang karum, tinang hpe hkungga na hku chyu galaw, tinang hpe karum na hku hkrai chyu galaw, manang wa lu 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 sha nga mu nga mai jang dip, Dai manawn ai rai nga, dai majaw Karai Kasang gaw chye myit masin gaw, arai yawng mayawng hta magaw htum ai re ai, nga na, shi tsun ai re ai. Ya, hte gaw yubak n kam galaw tim, yubak naw galaw taw nga ai ngu gaw, krawng kata hta rawng nga ai yubak shangun taw ai lam rai nga ai. Ya, nkau mi tsa lu ai ni hpe sa san yu re, nang tsa e naw kam lu nga yang, nkau mi gaw shinggyim mi myit, na kam lu koi, dinghku a myit myit ai ni rai nga, salik naw kam lu, kam lu koi, salik n lu yang la n du ai zawn nga nga, dai ni dinghku myit myit ai ni rai nga, kaja wa dinghku myit myit ai ni yaw, tsa lu taw ai, tsa n kam lu sai, kashu kasha ni man tau ai. Wa e, masha ni kasha ni gaw mawdaw hte jawng sa, kanu kawa ni hkum hkum ra ra sa, sa tau la sa sa rai nga ai. Awa nang tsa hkum lu sa, hkyi ya hkum lu sa yawng yang, kawa myit pwi si hkrat ai i. E law, wa sha e, wa n lu sa re, dai ni kaw na kabai kaw na masha ni a, kasha ni zawn, nang hpe tawn da na re, nan naw ni hpe hpaji chye hkra, awa nan mawdaw de sa sa, sa tau dan na nga na, shi myit na kaga sadi jaw kau tim, aten du wa shaloi nyep san kapya wa n re ai, myit pwi si pru wa, nchyung si hpri hpri nga, ka ni seng bai ten maw wa, ga si hprai kau wa yu. Dai gaw, tinang n kam galaw tim, kraw kata hta shangun ai yubak galaw taw ai re ngu hpe, anhte chye na na grai ahkyak ai. Dai majaw, kasa Pawlu shi gaw, Shepedara kanu gade hkan tim, shi a asak hkrun lam hpe shi yubak galaw ai masha re ngu hpe shi atsawm sha hkam la ai re ai. Isaya laika daw kaba 64 daw kaji 6 hta, anhte yawng n san n seng ai wa zawn tai saga ai, anhte a dinghpring ai lam yawng akang chyalang re ai hpun nba hte bung nga ai, anhte yawng namlap zawn nyip mat nna, anhte a shut hpyit ai gaw nbung zawn anhte hpe ap hpawt kau ma ni ai, nga na tsun. Anhte shinggyim masha yawng mayawng gaw n san n seng mat sai da, anhte a dinghpring ai lam yawng mayawng mayawng akang chyalang re ai hpun nba hte sha bung ai da, anhte gaw Karai Kasang a man a sadi n dung ai namlap zawn nyip mat ai ni anhte re ai, nga na tsun. Ya, anhte a shut hpyit yubak mara mung, nbung e ahput kau ai hte bung mat sai, nga na tsun ai re ai. Dai majaw, tinang a mara hpe anhte ni chye yin la na ngai gaw, Karai Kasang a man de dinghpring ai wa n rai nga nngai, chyoi pra ai wa n rai nga nngai, Karai Kasang e n hkye la yang, Karai Kasang e sai de n kashin la yang, shi e si hkam ya lam n nga yang, gara hku mung ngai gaw Karai Kasang kasha n tai wa lu nga ai. Ya ngai dai ni Karai Kasang kasha tai wa lu ai ngu, Karai Kasang a chyeju she rai nga hka ngu anhte ni myit yu sumru yu nna, Karai Kasang a hpang de sit shang wa na, grai ahkyak ai re ngu nna, chye na shangun mayu re ai. Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 3 hta, wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga malu ai, nga na tsun ai. Ndai gaw, Myen hku hti yang gaw, grau na hti yau ai zawn nga, English hku bai hti dat yu yang gaw, Jinghpaw laika, Jinghpaw Chyum laika hte bung nga, စိတ်နှလုံး နှိမ့်ချသော သူတို့သည် မင်္ဂလာရှိကြ၏။ အကြောင်းမူကား ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်သည် သူတို့၏ နိုင်ငံဖြစ်၏။ Jinghpaw hku tsun ga yang, myit shagrit shanyem ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, sumsing mungdan gaw shanhte a matu re nga na tsun ai re ai. Dai ni anhte mung tinang a mara hpe i tsun dan ra ai, hpaw hpyen dan ra ai, shagrit shanyem ai lam mung nga ra ai. Re yang, Karai Kasang a kasha ni tai lu na re, nang yubak gade lu tim, nang Madu Yesu Hkristu a majaw nang hkye hkrang la hkrum sai, Karai Kasang a kasha tai lu sai hpe anhte yin la ra nga ai. 1 Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 9 hta, anhte a yubak hpe anhte madun nyem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte, n ding n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng myit ga, shi kangka nga ai hte maren dinghpring ai wa rai nga ai, nga na tsun. Anhte a yubak mara mahkra hpe Karai Kasang man de hpaw hpyen madun ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte mara mahkra hpe raw kau ya na, nga na tsun ai. Dai ni, Chyum laika hta yu, Dawi mung shi a mara hpe hkam la ai, Isaya mung shi a mara hpe hkam la ai, Petru mung shi a mara hpe hkam la ai, htaw kasa Pawlu mung shi a mara hpe hkam la ai. Dai majaw, dai ni anhte mung, anhte shut ai mara hpe anhte hkam la na grai ahkyak ai. Anhte mara hpe anhte hkam la shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe mara n dat ai, n nga lu ai yaw, mara nan dat la ai. Karai Kasang gaw Yakup hpe abyet Yakup nga tsun ai. Anhte shinggyim masha ni gaw rai nga, abyet hte bung ai yaw, manam jagram re masha ni re, Karai Kasang chye ai yaw. O Abraham mung n re ai, ngai gaw pya dat dat re ai da, ngai gaw dap n hpu sha re nga na, shi a mara hpe shi hkam la ai rai nga, Dawi mung, ngai nga san tsun na ta, ngai magwi kasha langai zawn, yu, ye, gwi kasha langai hte nan shabung wa ai, manu mana tinang mara hpe yin la ai, Petru ni mung mara yin la ai, htaw kasa Pawlu ni mara yin la ai, dai majaw anhte mung anhte mara hpe rin la na, grai ahkyak nga, yin la ai, tawngban ai rai yang, Karai Kasang nanhte a mara, nye a mara hpe raw kau ya na re, ngu nna chye na shangun mayu ai re. Ya Chyum laika hta, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 18 daw kaji 9 hte 14 kaw rawng ai mabyin hpe yu ai shaloi, Hparishe hte kang hta ai wa, Karai Kasang a man de sa nna akyu tsa hpyi ai. Hparishe wa akyu hpyi ai ga gaw tengman ai ga rai nga ai. Karai Kasang e, ngai gaw bat mi hta lahkawng ya shat gam akyu hpyi nngai. Htam shi mung pungman bang nngai. Masha num mung n shaw nngai, masha rai mung n lagu nngai, ndai kang hta ai wa zawn pyi ngai n rai nngai, nga shi tsun ai. Rai nga shi Hparishe re ai, lu su ai htam shi man ai majaw ngwipyaw ai, manu mana nyam ai wa rai nga. Yaw, Hparishe re, tara shadik shatup ai wa re ai majaw, masha num mung n shaw ai, nawku jawng mung pungman sa ai, rai, bat mi hta shat lahkawng lang, lusha gam kyu lahkawng ya hpyi ai, jaw ai yawng hkra, Karai Kasang a man de shi tengman ai, shi jaw dum ai, yawng hkra sa tsun dan ai, shut ai n re gaw, rai tim hpa majaw Karai Kasang n hkap la ta? Karai Kasang a hkye hkrang la ai ngu gaw, byin dum, rai dum, tara shadik shatup lu dum ai ni matu n rai nga ai. Aw, ngai gaw n byin, ngai gaw n chye, Karai Kasang a chyeju hte n rai yang, ngai gaw Karai Kasang kasha n tai lu ai. Karai Kasang a chyeju hte sha ngai gaw Karai Kasang kasha tai lu na re, ngu ai hpe hkap la kamsham a matu rai nga ai. Ya ndai kang hta ai wa gaw, htawm marawn mi kaw nna lamu de pyi n wa mada ai, nu e, wa e, mungkan e, Karai Kasang e, ngai gaw yubak kap ai wa rai nngai, ngai hpe matsan dum la rit nga. Hpang jahtum e Karai Kasang gaw kadai hpe hkye la ta, kadai mara hpe raw ya ta? Htawm kang hta wa akyu hpyi nsen hpe Karai Kasang na la ya nna, kabu gara mara raw dat hkrum na nta wa lu sai ta? Rai tim Hparishe wa gaw shi tengman ai tsun ai re, rai timung, jaw ai lam tsun ai re, masu ai n re, hpa majaw shi mara dat n hkrum a ta? Dai ni hkye hkrang la ai lam ngu gaw yaw, dinghpring dum ai ni, rai dum ai ni, byin dum ai ni, tara shadik shatup dum ai ni a matu n rai nga ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga ntsa de du sa wa ngu gaw, yubak kap ai ni a matu rai nga ai. Yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la na matu shi sa wa rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu tsun ai, hkam kaja ai ni tsi sara n ra ma ai, machyi ai ni sha tsi sara ra ai. Ngai mungkan ga ntsa yu sa wa gaw, dinghpring ai ni matu n rai, yubak lu ai ni matu rai nga ai, nga na tsun ai. Dai majaw ya nkau mi, tara hkan na sumsing mungdan du na rai yang yaw, ndai wa mung yubak raw hkrum na rai nga yu. Shi Hparishe rai tim mara raw hpa majaw n hkrum. Karai Kasang a hkye hkrang la ai ngu gaw, dinghpring dum ai ni, rai dum ai ni, tengman ai hte shakut nga ai ni matu n rai nga ai. Tinang yubak lu ai ngu hpe chye nna, hkam la, yin la ai wa chyu sha, Karai Kasang a kasha, sumsing a kasha tai lu na, yubak mara raw dat kau hkrum na re ai, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Ya Yesu Hkristu hte wudang ntsa kaw pai hkra lagut damya yan noi nga ma ai. Langai mi wa gaw asawng asang ai, kai, nang Karai Kasang kasha rai yang gaw, an lahkawng hpe mahkye la yu rit le, ya na wudang ntsa kaw na mung lamik kup na madun dat yu rit le, nang shawng yu ai yu rit le, an hpe hkye la yu le nga. Oh, shi gaw manu mana asawng asang ai taw nga, htawra langai mi wa tsun ai, e, nang dai hku hkum tsun lu, an lahkawng gaw an lahkawng a mara hte an lahkawng katut sha sai re ai. Shi gaw hpa mara n lu ai sha, wudang chya jen hkam ai re ai. Karai Kasang kasha re hpe shi atsawm chye ai majaw, Madu e, nang na a mungdan du wa yang, ngai hpe dum rit yaw, nga shaloi Yesu gaw, dai ni jang, nang hte ngai rau Hparadisu hta rau rai sai, nga na tsun ai. Yu shi gaw, Yesu hpe mara n mu ai, shi a mara hpe shi mu ai, shi mara hpe yin la ai yaw. An lahkawng gaw an lahkawng a mara a majaw jen hkam hkrum ai, shi gaw yubak mara n lu wa re da. An lahkawng gaw an lahkawng majaw jen hkrum sai, Madu e, na a mungdan du yang ngai hpe dum la rit, nga tsun shaloi Yesu dai ni jang, nang hte ngai rau Hparadisu hta rau rai sai, nga na tsun ai. Yu, dai ni kadai mu, yawng hkra mu Karai Kasang man hta shagrit shanyem ra, ya kang hta ai wa mu, shagrit shanyem ai, kaja wa Karai Kasang man hta akyu hpyi shaloi shi a mara hpe raw kau ya ai. Ya ndai wudang ntsa si hkam ai langai mi wa mu n rai, shi a yubak mara hpe yin la ai, hkam la shaloi, Karai Kasang mara raw dat kau ya na, sumsing mungdan Hparadisu hta shang sha na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai re ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpang de galaw na grai ahkyak ai, wa rem shabrang wa gaw, lu la ging ai sutgan mahkra hpe garan la nna, dam hkawm mat wa, kam ai hku jai, ayai a. Aw, hpang jahtum e wa shat sha ra madang du wa shaloi, kawa nta de mayam yam na matu wa rai nga. Rai timung, kawa gaw shi hpe mayam n shatai ai e, shi myit da hte lahcha si lamu hte ak ga du wa shaloi, wa sha e nga, kabu gara hkap tau la, kyepdin ningnan mari ya, bu hpun palawng ningnan mari ya, hkalum jahpawng kaba hkap galaw ya yu. Dai ni anhte mung Karai Kasang a man de, tinang mara hpe yin la nna, Karai Kasang a man de sit shang nna, tinang mara hpe hpaw hpyen dan na, tinang mara lu hpe tsun dan na shaloi, Karai Kasang anhte mara hpe raw kau ya na re. Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang mung jaw na re, ngu nna chye na shangun mayu re ai. Kasa Pawlu gaw yubak mara kaba dik ai wa rai nngai, nga na shi hkam la ai re ai. Dai ni anhte mara hpe anhte hkam la na grai ahkyak ai. Petru gaw, Petru gaw shana tup anga hkan yu, anga n lu ai. Rai timung, hpang jahpawt du wa shaloi, Yesu gale pru wa ra, shaloi Yesu gaw, Petru, na hkali hpe hka hkungkau de sit dat u nga, shaloi shi a hkali ntsa kaw shang nna, Yesu gaw tara hau ai. Tara hau ngut jang, Petru, na hkali hpe sung ai de sit dat u nga, shaloi Madu e, mara tup anga hkan yu sai, nga langai mi mung n lu, rai timung, nang Madu a ga hpe ngai naw madat na nngai, yu anga hkan ai shaloi, nga sumpum sumpam lu wa shaloi, shi a mara hpe shi dum wa, Madu wa Madu, ngai gaw yubak kap ai wa rai nngai, nga na, shi a mara hpe hkam la shaloi, Yesu hpaw tsun da, hpa hkum tsang ta yaw, dai ni kaw na nang anga hkan ai wa n rai, masha hpe hkan ai wa tai na ndai, nga na, Karai Kasang gaw, shi a kasha shingtai hpe shangun dat ai Yesu Hkristu gaw, Petru hpe space tai la, kasa shatai la yu, dai ni kadai mung tinang mara hpe yin la hkam la na gai, ahkyak ai yaw, mara yin la ai ni, tinang mara lu hpe dum ai ni, Karai Kasang man e sit shang na tawngban ai ni, yawng hkra hpe Karai Kasang mara raw dat kau dat ya na, hkyi hkrang la lam jaw ai. Dai majaw anhte ni mung, tinang mara lu ai re hpe chye ra ai. Gara hku mung jep ai tara kanu shi hte sumsing mungdan n mai du wa re hpe chye ra ai, dum ra ai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai, ngai gaw Karai Kasang kasha tai lu sai, jep ai tara kanu ngu gaw Yesu hpe hkap la kamsham sai ni a matu, shaman chyeju lu na matu she rai nga law nna, lu hkan ai matu gaw shaman chyeju re ai. Rai timung, sumsing mungdan du na matu, jep ai tara kanu hkan ai nga yang chyawm me gaw, nang nhtang jaw galaw nga rai sa na ra. Htau Hparishe wa mara hpe n raw ya sa, na mara hpe n raw ya na rai nga. Kasa Pawlu pyi gaw, jep ai tara kanu shi hkan na sumsing mungdan she mai du na ra gaw, n rai ni, shi hpa rai Hkristan gale na rai n rai, hpa rai Hkristan tai a yau nga na, n rai ni, yu, shi chye ai, nye a yubak mara gaw i, yubak lu ai ni yawng hta mara kaba dik ai wa, yubak kaba dik ai wa rai nga nngai, nga na, shi a mara hpe hkam la ai. Dai majaw, dai ni, anhte ni mung, tinang mara hpe hkam la na grai ahkyak ai. Dai majaw, dum na matu gaw, ngai gaw yubak lu ai wa re, ngai gaw n san n seng ai wa re, ngai gaw n byin ai wa re, ngai gaw n tai ai wa re, ngu na dum la ra nga ai. Ngut na ngai gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai, shi a matsan dum ai myit hte, mara raw ya ai majaw sha ngai mara raw hkrum ai re, ngu hpe, chye na na grai ahkyak ai. Ngut na kasa Pawlu gaw, jep ai tara kanu shi hkan dik shatup shadu ai wa hta n-ga na, jep ai tara kanu langai kaw na 63 alut shat lu ai wa re, tara yawng hkan lu wa re rai timung, dai hte sha sumsing mungdan n du ai, ngu hpe shi chye lu ai. Hpa galoi chye lu ai ta nga yang, shi galai shan ngut mai hpang chye lu ai. Dai majaw, yubak lu ni hta grau nna ngai yubak kaba wa rai nga ngai hkam la ai re ai. Dai hpe anhte chye na ra, Petru mung, shi yubak lu hpe shi hkam la ai. Hpang jahtum e Karai Kasang shi hpe kasa sape langai shatai la ai, ngu hpe chye na na grai ahkyak ai. Ya Yesu hte rau, wudang ntsa hta si hkam ai, n re lagut damya kaw na langai mi wa, shi a mara hpe yin la ai, Madu e, na mungdan du yang ngai hpe dum rit nga na, shi hpyi shawn ai shaloi Karai Kasang mara raw ya ai, ya jang pyi nang hte ngai rau sha Hparadisu hta rai nyit nngai, nga na shi ga sadi jaw ai re ai. Dai majaw anhte mung, ndai Chyum laika kaw na ningbaw ningla ni zawn, tinang a mara hpe yin la ai, hpaw hpyen madun rai yang, hpyi nyam tawngban ai rai yang, Karai Kasang anhte mara hpe raw ya nna, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkaw ahkang jaw na re, hkye hkrang la lam lu na re, ngu na yawng hkra hpe, ndai ram mi hte n-gun jaw re, grai chyeju kaba sai, ngam nga daw hpe hpang na bat bai matut ya na nngai. God bless you. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga